setelah Dontol mengganti minuman Ballerina Cappuccina jadi Extra Joss. Ballerina Cappuccina tidak bisa berhenti mengaduk semen 7 hari 7 malam. Tung Tung Sahur marah melihat istrinya dikerjain Dontol. Akhirnya memberikan Dontol minuman racikan Tung Tung Sahur. Kira-kira minuman apa yang cocok untuk Dontol, cuy? Pertama, es boba Dontol. Minuman ini mengandung 1 juta ton gula yang membuat penggunanya jadi diabetes level 1000. Like kalau setuju Dontol minum ini. Kedua, es Detol Dontol. Subscribe buat yang setuju Dontol minum es Detol, biar otaknya terbebas dari bakteri. Ketiga, es Antimo 1 galon. Biar si Dontol tidur untuk selama-lamanya. Biar nggak jadi beban lagi. Komen menurut kalian Dontol minum apa, cuy?